Gorur nola onorá keéngorí bagar don. Añára eilla gorí attót di céci rocúnoré. Añáttu eilla gorí dhail hoó, gorur nola hoó, honó kissú zudi bagar don foré, añáttu eilla gorí rocúnoré tétala gorí bagar dile kúcbu ekkána beci ói fán lage. Tarfore eilla gorí rocúnor sualattún sáraiyéne eilla gorom telor moiddé sári dibe. Tarfore eilla lari sariyéne ekkána lalicca mikká ói gele goi, bout zone style gorí cúddo gorí brown colour hoó. Oboicco añí cúddo bácai hotá hoilé añáttu brown colour hom foittó. Toi ekkána lalicca mikká ói gele goi, eilla lari sari, lari sari lalicca mikká ói gele goi. Toi onorá dekkón né, lalicca colour ói giyé dé. Te ehón óiye dé añí nolar loge dháli dim egin. Bismillah. Ei óilde nola, ar ei óilde dháli di. Buijjón? Toi añí onoráre ei fát aníyene deháir egin. Toi onorár bái óilde azi mani nola báitto mana gorígiyé, ízaitó mana gorígiyé, frizot raái dito hoiyé. Oboicco añáttu frizot rakíyene nola iín háibolla icca no ói, añáttu fosóndo no lage. Añáttu nola hom foré dé tottaza, mani nola íba tottaza ízai felon foribó. Tarfore tuñí 2-3 din fore baáro goi, honó somosya nái. Toi añí ehón azi hurban giyé dé 3 din, ortát hurbanor din loi azi uddúa 4 din ór, ar hurbanor din bad dile 3 din. Toi zai hók, añí azi nola iín baári felai. Toi nola baári giyé dé tometu ditam sailam, tometu bazarottún ainní dé, iín beggín fusi giyé, añí toi hurbanor gustor loge di dé, age deci tometu frozen gorí rakkílam, egin dilam dé. Toi iín beggín ar di felailam. Toi ehón hurbanor ze tometu ainnílam, iín beggín giyói giyói fusi giyé, ehón felai di. Toi amor asar gorí giyé asíl, amor asar diyéne. Ar baki onzok beggín toi zedinne nola mani ízai bellai, fúçi bellai di, zedinnettú nola iín ízer, édinnei di felai. Fiyas, ada rocún, mosolla, za don foribó beggín édinne di felai. Toi azi óilde baári felai, azi baári ne. Toi ehón óilde añára beggúne háiyum deri. Ehón ar ízonor proyozon nái, íza ói giyé goi. Ki hoiyum, lobon tobon beggín di felailam añí édinne. Ar zudi lobon hom óito oboicco eçer bútore nola iín ki óito, nosto ói zaito, kúcbu ói zaito, dekkó na nola. Wow, wow, wow. Eso. Nola. Nola. Bas, ekkán goi nun sai, nun óiye né hone zane. Babba, añára tor ranná no na, nun tun ekbar beggín perfect, ar eto moza óiye, tuáñrare hoiyé buzái no faribó. Toi thík asé, azi nola baáir ki, hone hone háiba aái zagói, oboicco nola beci nái, nola óilde añctú, añctúottún uggúa biyat di felai, ar óilde cátto. Tarfore zok ek samis, ek samis zul óile háiyum, aái zagói, hone hone háibe ken. Toi thík asé, video bála lagile beci beci like, comment ebong share gorí dibe. Tarfore óilde cúndor cúndor comment gorí utsahito goribe. Page ottún deile page follow goribe. YouTube ottún deile YouTube channel o subscribe goribe. TikTok ID ttún deile TikTok ID o follow goribe. Okay, Allah Hafez.